kami tole nehken kataNdu i bas wari enda. Tuhan, adi hadir ku tengah-tengah kami, biar kataNdu si seh man kami bas wari enda pe, pasti tole jadi kata pergegeh nandangi kami bas dalan wari-wari kegeluhen kami. Bapa, nandangi serayan Tuhan pe si ipakeNdu bas wari enda, guna nehken kataNdu, baik liturgis bage pe ras pandita kami. Tuhan si masu-masu persikapen si musikapkenna. Gelah tuhu-tuhu kataNdu si isehkenna nandangi ngawan i perpulungenndu pe, banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, ibenaken kami kebaktin kami enda, i bas benana kari seh pendulina, Tuhan saja iarapken kami hadir ku tengah-tengah kami. Bas Yesus Kristus reh kami endesken pertoton kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilo selaku ringring ni Kristus, si ertanggung jawab guna muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta, guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. I bas kita tedis, mari sibuka Kitab Ende-endenta, i bas nomor 278, ayat si pemena ras si peduaken kari siterusken saja, sibabai pemusik ras song leaderta. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan. Man Ia sumbul keriahen, enggo berena bangku kesangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage me ia anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I adep-adepen Dibata, siakukenlah kerina dosa. Terobah kita dingen jera, sigejap me pengalemina. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage me ia anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Jesus. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e, erpalasken Epesus 2 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, ibabai pemusik ras song leaderta. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari dage sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, sada ngenca kesah. Bage me pe sada kerina idilo i bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen, majekken kula Kristus, alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ka sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 297, si babai pemusik ras song leaderta. Tadingken kami bujur, Kam kap si njayamsa geluh perpulungenndu. Pasu-pasundu, Tuhan, kuse min bagi udan, maka serayandu idemi kuasandu. Latih ia la mbiar, ukurna tetap intan. Kekelengenndu simpan, beritandu jadi bincang. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tritugas gereja. Kita meringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda? Bengket kita ku bas paksa teneng. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge ndia pusuhta guna ngelai kalak si deban? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. I bas kita tole ngejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, mari dage rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 377, bagin si pemena ras si peduaken kari siterusken saja, sibabai pemusik ras song leaderta. Keleng atendu, pengarapenku, keleng ateku ngidah belinna perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku, keleng ateku ngidah belinna perkuahndu. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu, la kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374 bagin si pemena, sibabai pemusik ras song leaderta. Ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Seh me kita bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena, erpalasken surat Jesaya bindu 61 ayat 1 seh 4. Jesaya 61 ayat 1 seh 4, bagenda nina Kata Dibata. Berita keriahen kerna pembebasen. Kesah Tuhan si erdolat lit i babongku, enggo ipilihNa aku, lako maba berita si mehuli man kalak musil. IsuruhNa aku pepalem kalak si getem pusuhna, meritaken kebebasen man kalak si tertaban, janah kalak si bas penjara enggo banci ndarat ia. IsuruhNa aku momokenca, maka enggo seh kepeken paksana. Tuhan engkawali bangsana, janah erbalas Ia man musuh-musuhna. Kerina kalak si rate ceda, isuruhNa aku ngapulisa. Man anak kuta Sion si erceda ate, mereken keriahen gancih ndele ate, ende-enden pujin gancih ukur si kote. Ia igelari batang kayu kebenaren, si isuanken Tuhan tama kemulianNa. Kuta si runtuh enggo ndekah mesuni, ipajekkenNa ka me pagi mulihi. Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, mari ersikap kita guna ngaloken Kata Dibata i bas wari Minggu si badia i bas paksa enda. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man bandu i bas jam erpagi-pagi wari enda, sebab igejapken kami denga keleng ate Kristus nemani kegeluhen kami, seh maka ialoken kami wari enda alu dem keriahen ras kejuah-juahen. Itambahindu keriahen man kami, Tuhan, erkiteken i bas paksa enda, banci ka kami pulung i rumahndu si badia, lako banci penangkih puji-pujin kami man bandu, bage pe i bas jam kentisik enda, ertedeh ate kami nandangi katandu, o Tuhan. Pasu-pasu dage kami kerina anak-anakndu. Pasu-pasu pusuh kami, gelah tuhu-tuhu Bapa, katandu e banci ierdangken i bas pusuh kami, gelah tuhu-tuhu igejapken kami kerna penemani Tuhan i bas kegeluhen kami. Bage pe kemahenndu si nehken katandu i bas jam kentisik enda. Kam si ngurapisa Bapa, dingen petunggungken ia i bas wari enda, lako nuriken katandu man kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, gelah katandu e jadi gelemen kami i bas tep-tep kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap kerina ngaloken katandu. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si enggo jadi Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari Minggu sekali enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 8, ayat 4 seh 13, mari sinen pustakanta. Perbahanen Rasul-Rasul 8 ayat 4 seh kari 13, iogeken kami i jenda nari si perdiateken pustakanta, bagenda nina kerna Kata Dibata. Berita si Meriah seh i Samaria. Kalak si erkiniteken si enggo merap e lawes ku kuta-kuta meritaken Berita si Meriah. Pilipus lawes ku sada kuta i Samaria, i je iberitakenna kerna si engkelini si ipadanken man kalak si nterem. Meriah ukur kalak si nterem megiken pengajaren Pilipus. Ersada kerina ukurna megiken ia, idahna pe tanda-tanda sengget si mbelin si ibahan Pilipus. I bas kalak si setanen nari ndarat setan-setan janahna serko alu megang. Bage pe nterem kalak si pangpangen ras kalak si cempang ipepalem. Perbahan si e jadi me keriahen si mbelin i Samaria. I bas kuta e lit me sekalak dilaki gelarna Simon. Gelgel nari enggo ieteh kalak maka ia lit kinigurunna. Ikatakenna pe maka ia sekalak si mbelin. Kerina kalak si i bas kuta e, subuk kalak si meganjang ras si meteruk megiken katana. Nina kalak si nterem e, "I bas ia me kuasa Dibata si igelari kuasa si mbelin." Kalak si nterem megiken ia perbahan ndekah me enggo kemamangen kalak ibahanna alu kinigurunna. Tapi kenca ia tek kerina man Berita si Meriah si iberitaken Pilipus kerna Kinirajan Dibata ras kerna Jesus Kristus, E maka iperidiken ia kerina subuk dilaki bage pe diberu. Simon pe tek, janah kenca iperidiken ras Pilipus ia katawari pe, mamang kel atena asum idahna tanda-tanda sengget si mbelin ibahan Pilipus. Seh jenda kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan erkiteken i bas wari enda tetap iberekenNa kesempaten man banta lako pulung i bas Rumah si Badia mpeteguhi kinitekenta ras Tuhan. Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari Minggu sekali enda rikutken ras Minggu Tritugas Gereja, ngingetken kita kerina perpulungen Tuhan guna tetap banci ersaksi, ersada dingen erdiakonia i bas tep-tep kegeluhenta. Enda me si jadi persinget man banta i bas minggu enda, uga kita banci muat bagin i bas dahin telu tugas gereja enda kekelengen Tuhan. Mari dage sipebagesi pengangkanta kerna dahin-dahin gereja arah kata Dibata si seh man banta i bas wari enda. Adi siperdiateken i bas bahan renungenta i bas minggu enda kekelengen Tuhan, banci sidah uga tantangen si mbelin si inanami perberita si meriah. Uga tantangen si inanami perberita si meriah i bas paksa e tuhu-tuhu mberat i bas mberitaken berita si meriah. Kalak si tek nandangi berita si meriah igas-gasi. Ntah pe dilaki, ntah pe diberu itamaken ku penjara. Bahken pe seh ku bas mengancam nyawa. Enda siidah kekelengen Tuhan. Tapi i bas si e la me erbahanca surut semangat perberita si meriah i bas paksa e. Adi siperdiateken makana i bas paksa konteks renungenta enda kekelengen Tuhan, uga Estepanus ya mpertahanken kinitekenna, seh mate ibenteri alu batu. Janah kematen Estepanus enda merupaken sada persinget ras ancaman si serius nandangi perkembangan gereja i bas paksa enda kekelengen Tuhan. Tapi banci siidah arah situasi si inanami perberita si meriah, Tuhan banci makeikennya setiap situasi i bas kegeluhen enda maba kiniulin ku bas kegeluhen manusia. I ja kekelengen Tuhan, Dibata makeiken penganiayaan dalen guna mberitaken berita si meriah ku belang-belang doni enda. Ya. Erkiteken penganiayaan, erkiteken kalak Kristen igas-gasi. Adi banci sinen ku bas Pustaka Si Badia, makana penindasen nandangi kalak Kristen enda ipimpin Saulus paksa e kekelengen Tuhan. Jadi, i bas kerina tindaken si ilakoken, ya, nandangi perberita si meriah, e mahan bana guna banci berita si meriah reh mbarna nandangi kalak si deban. Engkai maka bage ninta? Sebab i bas kalak Kristen e igas-gasi e me erbahanca kalak Kristen si enggo tek man Yesus Kristus marpar merap ku belang-belang doni enda kekelengen Tuhan. Adi siperdiateken i bas oratenta sekali enda, e me kapken kerna sehna berita si meriah ku kuta Samaria. Ku kuta Samaria. Siidah i jenda ituriken kerna Pilipus. Kerna Pilipus si enggo tek man Kristus e, tapi erkiteken ia ipesega-sega, seh maka harus lompat seh ku Samaria. Janah kenca seh ia i Samaria, tentuna idalanina kegeluhenna. Idalanina kegeluhenna, dingen igeluhkenna kegeluhenna i bas pengajaren kerna Kristus e kap ngenca si ngasup engkelini manusia. Enda siidah kita kekelengen Tuhan. I bas kuta Samaria pe ipake Tuhan ia luar biasa. Ipake Tuhan Pilipus luar biasa, sebab i bas paksa e kekelengen Tuhan ia hanya bertugas sebagai sekalak diaken ngenca. Sekalak diaken si ertugas ngelai i meja. Tapi Tuhan pakai luar biasa. Pilipus pe ikut i bas, ya, nehken Berita Si Meriah kerna pengajaren si enggo ialokenna, bahwa Yesus ngasup mereken keterkelinen man manusia. Enda me si iturikenna i kuta Samaria. Enda me si iturikenna i kuta Samaria, seh maka nterem kalak si ngalokensa. I bas enggo nterem kalak si ngaloken Berita Si Meriah enda, itambahi pe maka luar biasa ia ipake Dibata i bas meritaken pengajaren kerna keselamaten. Ibereken Tuhan kuasa man bana lako pelawes setan-setan, lako banci pepalem sakit pinakit, si cempangen banci erdalen. Luar biasa ia ipakeken Dibata i bas pelayanenna, i bas ia nggeluhken kegeluhenna selaku kalak si tek man Kristus. Enda siidah kekelengen Tuhan. Luar biasa. Ya, luar biasa kalak Samaria ngaloken kerna pengajaren si isehken Pilipus. Lebih asang si e kekelengen Tuhan, maka i bas i kuta Samaria nina lit sekalak gelarna si Simon. Tentuna kekelengen Tuhan, Simon enda sieteh makana selama enda ia lit kinigurunna. Ya, lit kinigurunna, kalak Samaria adi lit persoalen kegeluhenna nungkun ia man Simon. Adi sidah maka i bas paksa enda, mulai kalak si meteruk seh kalak si meganjang kerina erpenungkunen man Simon erkiteken lit pemeteh si iyakini kalak Samaria ngasup nampati kalak si mindo penampat man bana. Tapi sidah kekelengen Tuhan ketika Simon ngaloken pengajaren kerna Kristus Yesus, ngenca ngasup mereken kemalemen ate, Kristus Yesus ngenca ngasup mereken keselamaten ku bas kegeluhen manusia, maka Simon pe ngaloken pengajaren enda. Kai si jadi idah kita i bas kegeluhenna kekelengen Tuhan? Si selama enda ia jadi kalak si terpandang, si terpenting i tengah-tengah kutana. Tetapi ketika ia membuka dirina nandangi pengajaren si mbaru, lit hal si mbaru si jadi i bas kegeluhenna. Hal si mbaru kai kin jadi i bas kegeluhen Simon paksa e kekelengen Tuhan? Makana Simon tek man Kristus e. Nggit ia iperidiken. Bahkan i bas setiap kegeluhenna nina wari-wari kegeluhenna, idalanina ras Pilipus. Menandaken kekelengen Tuhan bahwa ketika kita membuka diri kita nandangi pengajaren e, tentuna lit hal si mbaru jadi ku bas kegeluhenta kekelengen Tuhan. Enda me siidah si jadi oratenta i bas minggu enda bahwa kekelengen Tuhan, setiap orang, ya, setiap orang Kristen mampu Tuhan pakai di dalam beritaken Berita Si Meriah. Setiap orang Kristen diberikan tugas dan tanggung jawab. La ngenen kai pangkatta ras si debanna, Tetapi ketika kita membuka diri kita, mereken kegeluhenta i bas persadan ras Kristus Yesus, tugasta e mekapken guna ersaksi, ersada, bage pe ngelai. Gereja yang hidup adalah kita, perpulungen Tuhan. Enda siidah kita. Jadi alu bage kepeken kekelengen Tuhan, temata nina e mekapken ersada ukur i bas pengajaren. Ersada ukur i bas pengajaren, enda me si jadi tema si seh man banta i bas Minggu Tritugas Panggilan Gereja, kekelengen Tuhan. Arah kata Dibata enda mabai kita, kekelengen Tuhan, Maria, i bas kita ndalani kegeluhenta sada si perlu sibaharui e mekapken. Pemahaman yang baru menghasilkan tindakan yang baik. Pemahaman yang baru menghasilkan tindakan yang baik. Pengajaren iman Kristen e mekapken palasna e mekap sola scriptura, ntah pe Alkitab. Ise pe la ngasup nandai Dibata adi la kin arah Pustaka Si Badia. Enda me si jadi palas pengajaren man kalak Kristen. Pustaka Si Badia jadi palas pengajaren kalak Kristen i bas nggeluhken kegeluhenna i bas erkiniteken man Tuhan. Alu bage kepeken kekelengen Tuhan, i bas paksa enda perlu kal pengangkan si payo i bas pengajaren kerna Kristus enda. Sebab adi la payo pengajaren, la sehat pengajaren si seh man banta, tentu tindakan kita akan dipengaruhi. Enda kekelengen Tuhan. Adi nulih kita ku bas pengalaman perberita si meriah, ya. Pengalaman perberita si meriah, maka tuhu-tuhu, ya, sangat berat tantangan kegeluhen i bas nehken dahin-dahin gereja. Luar biasa tantangan si inanami perberita si meriah, gelah banci kal terberitaken berita si meriah e. Mungkin ancamen kegeluhen, ancamen kesah. Mungkin lit igas-gasi ras si debanna, enda ndai enggo sinen kekelengen Tuhan. Tetapi i bas paksa enda kekelengen Tuhan, kai nge enda si jadi penghalang man kita kalak Kristen? Apa yang menjadi penghalang bagi kita orang Kristen sehingga kita tidak mampu, ya, tidak mampu memberikan pelayanan, memberikan kesaksian, memberikan persekutuan yang baik kepada Tuhan kita, bukti kita telah melakukan tritugas panggilan gereja. Siidah i jenda kekelengen Tuhan, maka tantangen i bas luar dirinta enda lanai bo bagi perberita si meriah, beratna si nanami kita. Tetapi tantangan yang paling berat adalah ketika diri kita tidak bisa kita yakinkan akan pengajaren si ialoken kita. Enda pasti mempengaruhi i bas kita ndahiken dahin-dahin gereja enda kekelengen Tuhan. Sebab adi labo kita tek kerna Yesus Kristus e mereken keselamaten man banta, mereken keterkelinen tah pe keriahen ku tengah-tengah kegeluhenta, tentu labo kita ngasup naksiken. Tidak akan mampu kita bersaksi kepada dunia ini bahwa Allah kita itu sanggup memberikan keriahen man banta. Adi lit keragunta kerna Dibata e, tentuna e nge mahan bana labo lit ketedehen ateta lako ersada ras Kristus Yesus, lako ersada ras temanta manusia. Sebab kai kekelengen Tuhan? Adi payo pengangkanta kerna Kristus itu mampu memberikan si mehuli man banta, keriahen man banta, e nge si erbahansa kita ertedeh ate, ersada ras Ia, ersada ras temanta sada kiniteken. Tapi ketika lit keragunta kekelengen Tuhan, e pe mahan bana, maka erbahansa la lit ketedehen ateta ersada ras Kristus Yesus. Adi la lit ketedehen ateta, uga banci kita nggejapken bahwa segala yang Tuhan titipkan di dalam kehidupan kita adalah pemberian Tuhan. Tentuna la kita ngasup ngelai temanta manusia. E maka alu bage kepeken kekelengen Tuhan, i bas wari Minggu sekali enda ibabai kita mulihi ku bas pengajaren si payo e. Ersada arih, ersada ukur kita i bas pengajaren kerna Kristus e, si ngasup mereken keselamaten man banta, si ngasup mereken keriahen man banta, si ngasup nampati kita i bas kerina kecibal kegeluhenta. Ya. Enda si banci sirenungken i bas wari Minggu sekali enda, kekelengen Tuhan. Uga pe situasi kegeluhenta, ya. Pasang surut kegeluhen i bas erkiniteken man Dibata, tentuna lit. Baik musim keriahen, baik musim kecedan ate, la bagi ukur jadi ku tengah-tengah kegeluhenta, baik melala rejekita, baik la ka pe seh sura-suranta. Kerinana e la menghalangi orang Kristen untuk bersaksi. Tapi banci min suka duka i bas kegeluhen kalak Kristen, Tuhan pakai untuk rencana si mehuli. Arah suka duka si jadi ku bas kegeluhenta e, banci jadi e ibahan Dibata ncidahken kuasaNa i bas kegeluhen kita kerina perpulungen Tuhan. Enda me siarapken maka i bas wari Minggu enda, i bas ersada ukur, i bas pengajaren enda, mari segelah banci tri tugas gereja enda tetap sidalanken selaku kita gereja si nggeluh, mari sipepayo pengajaren si isehken gereja Tuhan man banta. Gelah turah tindaken si mehuli. Berekenlah dirita i bas pengajaren Kristus e, dingen berekenlah Kesah Si Badia mpelimbarui kegeluhenta. Gelah alu bage kekelengen Tuhan, perbeben la erbahansa surut kita bersaksi. Keriahen la e ngenca jadi perayakenta i bas kegeluhen enda. Tapi perbeben ntah pe keriahen e lah tetap mpengasup kita guna naksiken kerna Dibatanta e luar biasa i bas nampati kegeluhenta si tep-tep wari. Alu bage kekelengen Tuhan, kita kerinana selaku gereja si nggeluh, gereja si ngasup bertindak, gereja si ngasup mengulurkan tangan, gereja si ngasup bergerak, sipindolah gegeh man Tuhan. Gelah tuhu-tuhu telu dahin gereja enda la pincang sidalanken i bas kegeluhenta. Sipindo gegeh man Tuhan, gelah ipengasup Dibata kita guna ngelakoken dahin gereja enda, ersaksi, ersada, ras pe erdiakonia i bas kegeluhenta. Gelah arah e kekelengen Tuhan, arah kerina dampar kegeluhenta tetap terpuji gelar Dibata. Enda me kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas minggu enda. Mari dage sibere dirita guna ipelimbarui Tuhan, gelah banci kita ipake Dibata guna nehken dahin-dahin gereja i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Ipasu-pasu Tuhan kata enda ras kita ertoto. Tuhan Yesus, enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa enda, Tuhan. IpesingetNdu kami, Bapa, maka dahin tri tugas panggilen gereja enda, e me kap tanggung jawab kami. Kerina kami kalak si enggo ngaloken Yesus Kristus jadi keselamaten kami. Pakai dage kami luar biasa, Tuhan. Pakai dage jabu-jabu kami, guna banci ipake Tuhan, guna banci naksiken kerna perbahanen Tuhan si mbelin i bas kegeluhen kami. Labo lit gegeh kami, Tuhan, labo lit kengasupen kami, tapi ibere kami diri kami guna ipelimbaruiNdu arah pengajaren si tuhu-tuhu, si ngasup e jadi gegeh kami guna mberitaken berita Tuhan ku tengah-tengah doni enda, baik arah perbahanen kami si tep-tep wari pe, Tuhan. Erkuasa dage Kam nandangi kami kerina, Bapa. Gelah dahin tritugas panggilen gereja enda banci igeluhken kami i bas tep-tep kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, erkuasa Kam i bas kegeluhen kami. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo jadi Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan, i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras tulangku. La Kam lit bas aku erta kebayaken, si cukup meherga la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasku, segedang geluhku. Mari ras kita ertoto kerina persembahenta ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu i bas paksa enda, o Tuhan, sebab tergejap denga kal man kami kerina perpulungenNdu. Melala pasu-pasu si isikapken Tuhan man kami pribadi lepas pribadi perpulungenNdu. Seh maka paksa enda lit kengasupen bas kami kerina perpulungenNdu lako ngendesken persembahen pengataken bujur kami. Labo min metunggung persembahen kami enda, Bapa, tapi enda denga ngenca kengasupen kami lako mere man bandu. Pasu-pasu persembahen kami enda, Tuhan, segelah banci ipakeken gerejandu, lako pebelangken beritandu si meriah ku tengah-tengah doni enda. Si lit denga tading pe i bas kami, Tuhan, ipasu-pasu Tuhan. Segelah banci Bapa, arah kiniliten kami cukupken kami keperlun kegeluhen kami, bage pe isehken kami kekelengen nandangi teman kami manusia, arah kebayaken si ititipkenndu ku tengah-tengah jabu-jabu kami. Ertoto kami kerna sumber pasu-pasu Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu si ku juma ku rumah. Ipasu-pasu Tuhanlah benih si isuankenna i tengah-tengah jumana. Turah mehuli, meramis, bage pe jumpa erga. Gelah alu bage igejapken kerina perpulungenndu. Kerinana lit i bas pengaturken tan Tuhan. Gelah wari lepas wari reh ngasupna ia penanam-nanam kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu si lit usahana, baik erbinaga ntah pe usaha si debanna. Tuhan, ajari ia i bas usahana e gelah bujur. Bage pe ikirimken Tuhan pelanggan-pelanggan nandangi kerina usaha-usaha perpulungen Tuhan. Gelah alu bage Bapa, igejapkenna kerinana erkiteken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi perpulungenndu si erdahin i bas instansi pemerintahen enda. Tetap ajarindu ia Bapa, gelah tetap ia nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Tetap ia jadi sira ras terang, gelah alu bage Bapa, banci isaksikenna kerna Kam Tuhan Dibata si engkelengi kegeluhenna. Ertoto pe kami nandangi kerina serayan Tuhan. Bereken tetap kesehaten, kejuah-juahen, ersada ari, ersada ukur i bas ngelai kerina peken anggur Tuhan. Gelah alu bage Bapa malem kal ate kemahenndu, erdahin i bas peken anggurndu, janah itambah-tambahi Tuhan keriahen ku bas kegeluhen kami. Ertoto pe kami nandangi sura-sura gerejandu, i bas ngelakoken pelayanen sada minggu ku lebenda. Tuhanlah si mereken kesehaten man kami kerina perpulungen Tuhan, bage pe man kerina serayanndu, gelah banci ersada ari ersada ukur kami, i bas ndahiken kerina dahin-dahin Tuhan. Bage pe ertoto kami man kerina kekelengen kami si muat bagin i bas wari Minggu si badia enda. Tuhanlah si masu-masu kerina kekelengen kami enda, itambahi Tuhan keriahen dingen kemalemen ate ku bas kegeluhenna, gelah katawari paksa pe la ersidalih ia i bas ndahiken dahinndu, o Tuhan. Janah pe Bapa, kentisik nari ibenaken kami ka kerina pendahin kami bas wari enda. Kam Tuhan si nemani kami i bas engkeriken sada wari enda, gelah tuhu-tuhu arah kegeluhen kami pe i bas wari enda terpuji, termulia gelar Tuhan. Enda me dage pengarapen kami, Tuhan, endesken kami persembahen kami dingen pertoton kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, si enggo jadi Juru Selamat kami. Amin. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanta man Dibata. Kam idilo Dibata jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak, nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 460. Siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Malem kal ateku tuhu jumpa ras Tuhanku. Enggo pin barina pusuhku, lanai aku labu. Kukataken bujur bandu, si ntelit ni geluhku. Terpuji kam bas geluhku, nginget perkuahndu. Kubegi katandu, Tuhan, nerangi perdalan. Kesandu e si mpepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen, si aku dat keriahen, dauh kebiaren. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Kebaktinta enggo dung. Mari ras kita ertoto i bas rumah kita. Ras meriah kami ngataken bujur man bandu Tuhan. Tergedak tuhu-tuhu lias kerna atendu menemani kebaktin kami i bas wari enda. Kerina enggo erdalan alu mehuli. Jenari pe katandu si sehken serayan pe man kami kerina. Tek kami enggo ipasu-pasu Tuhan, jenari pengasup Tuhan kami tole guna ndalankenca i bas kegeluhen kami, gelah tuhu-tuhu banci i bas lari wari-wari kegeluhen kami man Tuhan. Jenari Bapa, i bas guna kebaktin kami enda sirang kami sadar si debanna i tengah-tengah rumah si badia nari. Tuhan, sirangken kami seh ku jabu kami sekalak-sekalak jumpa ras keluarga i bas mejuah-juah. Lias si sawari enda pe, Tuhan tetap irahkan kami jadi sekawal kami. Bage pe Bapa, nandangi serayan Tuhan si nehken katandu pe, baik liturgis bage pe ras pendeta kami. Tuhan tetap si mereken semangat, gelah tuhu-tuhu i bas dahin-dahin pelayanan pe. Tetap ergiah-giah ukurna, gelah banci ibereken gelarna kerna Berita Si Meriah. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ngendesken pertoton kami. Amin. Kami, GBKP Runggun Ujung Bandar Rumah Rih, ngataken, Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu.